Чӑваш Республикин чи илемлӗ вырӑнӗсем салам хучӗсем ҫинче. Чӑваш кӗнеке издательстви республика 100 ҫул тултарнине халалласа 24 салам хутӗнчен тӑракан ярӑма «Пӗрле» ят панӑ. Кунта Чӑваш Енри чи паллӑ та илемлӗ вырӑнсене сӑнланӑ. Вӑл шутра Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗ ҫывӑхӗнчи чукун ҫул кӗперӗ, Пӑрачкаври Троица чиркӗвӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Андриян Николаевӑн агросӑнӗ, Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен монастырӗ. Салам хучӗсен ярӑмне лавккасенче сутма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Вӑл аякра пурӑнакансемшӗн те паянхи сӑнсене чылайлӑха асра хӑварма республикӑра пурӑнакансемшӗн те пысӑк парне пулӗ.